Ko banyak warung dulu kan. Ah, tu. Hujan, lagi hujan. Hah? Tangga-tangga, yo. Harusnya nambah hari yang tadi. Pas hari lah 3 hari, tambah lah. Nah, sehari khusus, sehari khusus. Isuak tambah sahari ni. Hari Sabtu. Kalau malam lah tu. Pulang dah. Hah? Kalau pulang dia, malam minggu lah pulang jadi. Nah. Jadi supir ni kan? Minggu libur. Hah? Minggu libur. Capo. Banyak lai dah. Jalan ko. Ah, iyo, dah. Waduh, limau, yo. No, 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 no. Mana, man? Oh, betul lah. Kita lagi Honda aja. Ini sama ya. Jauah lai. Jauah. Sama dia. Oh, patut lah kadang apo melok jalan lai ko lai kan. Jalan ndak belok sa apo dah. Sapanjang. Ni masuak dari siko isuak ko. Iyo. Nan tagu ko, nan kaba, nan danga apo tu, urang. Di ma tu? Ko rate ko, tabiang. Rancaknyo, tapi di rata, apo yang di tu di lereng. Malereng ko untuak flying fox mantap. Oto lah ado lalu siko. Alah, lah masuak oto siko. Oto siko baru, ah. Oto lah, Alphard ke, ka ma siko, eh? Bangkirai. Iyo, iko Bangkirai namo. Capo. Capo. Ini nampak kang, kang. Hah? Wah, wah, lah itu. Ini kang, ini suami kang. Apa yang strategis posisi ya? Habis kok, Kak? Salah, Pak. Strategis. Iyo. Bali awak lah, Tiang. Inyo tukang. Hah? Inyo tukang buat masalah. Sinan lo. Aduh. Jauah lai. Mano? Jauah lai jalan lai. Jalan tu. Manggo. Hah? Oh, ado tabek ni, kan? Hah? Siamai? Siamai. Siamai bagus. Siamai, Pak. Si Ayai. Oh, inyo sinan anu ya. Atau lain. Ayahnyo apak ya? Polisi biaso. Baru kelok, bakelok baliak tu lah siko. Kenapa tak di kampuang ni namanya? Itu akses orang kiri kan? Acak lah makan bawah. Dia jalan sama. Hah? Langsung karak paneh dia. Mano butiang? Mati dulu leh. Hujan hari ko, ayo cari licin siko. Kalau parah, tengok parah hanya lagi. Pasang tu banyak. Kabut. Duit nan tinggi lo ambiak. Cameh ni, gigi cameh. Caliak urang manga ni kan. Anjang tiang licin tu. Tajilapak katak. Cak lu. Rancak dicaliak dah. Turunan kau. Tak turun lagi. Jatuh. Oke, guys, barangkek, guys. Sasak angok. Strawberry. Iyo. Kalau undang laki ati dia. Ah, tadi lah, ati jauah lah. Itu kan yang berhasil tu kan? Hah? Jalan lah. Ban balakang lai baru. Pagi lah. Udah tahu dah, kaki dah. Mantapnya. Power naiak tadi lah. Kalau dia laporan tu, laju turun. Perjalanan menuju Parak, saudara-saudara. Gunung Singgalang bakabuik, Gunung Marapi bakabuik. Yo, cari pusako yo. Pusako nan tingga. Pusako nan tingga, mambangkik batang tarandam. Dulu kan gadang jalannyo. Ko siko nak ado harimau ko, eh? Wih, sampai jaringan ko LTE ya. Di langik lah ni. Pakai sepatu bot, dang. Boom. Ang subscribe iko dia, ya. Subscribe. Pandai sikit. Kan iyo kan, dari Kelok Sembilan kan. Wah, tanang, eh. Iyo kan? Tapi urang ado mintak kulik manih. Hah? Tu, mak, nama kulik manih? Yo, main sepeda je kan. Berarti ado kulik manih dikit situ. Ndak japo kalau jo Ndak. Trekking. Urang lah tanyo nyo mintak apo lo, mintak kulik manih tu kan. Entah di ma kulik manih tu. Di dalam mungkin lah. Iyo. Aku kok lah salah jalan lah, masuak apo lo, masuak tangah aia lo. Iyo. Tu jalan ka sinan tu. Ado satring kok malandai tu. Ayo kan, berarti sampai bateh pokat tadi ya kan? Pokat tu lah tabiang lagi kan? Iyo memang situ nyo. Ah, kulik manih. Awak pakai ilmu rabuang, ilmu batuang lah. Tahu ilmu batuang? Hah? Ketek baguno kadang tapakai. Ah, karambia. Itu nan alam takamai di guru. Hanya guru sado. Apa ayam? Kabo. Iyo, iyo, iyo. Unik tu yo. Ado lah, ado lah. Lah pandai surang. Lima-lima hari ko pondok kilangan urang. Iyo. Jadi, inyo puta-puta kan. Puta kabau juo. Jadi, tabu, dicicil siko. Masak kan rendang. Masak gulo yo kan. Kadang tungku dah. Iyo. Kadang. Kuali kan cak kuali. Kadang, kadang. Kuali kali tanah liek eh. Indak. Di Japun, di Japun lah, apa sih? Ado pondok.